Tini prosason chalok tongo. Borok sab jagao MLA, minister, montri chalogo. Phiyaba jotono jatini kok sawi tini BJP rok tamo sa tini jonojati hini chini borok no jonojati rokno oro no hani bwsarokno tini tebo jaga tangnai hinwi sai tongo. Phiyaba norokni kok biyang thang. Abo Tiprasa rokno jonojatini kok bumung bai tini tisana nai, je tini jatini kok sawi tisanani sanai rok tabuk je sorkar chaloknai tini itihas swlai naio. Abo Tiprasano mwthangnani. Abo Tiprasa mwthangnani lama. Chini bora sawi kwbangma jaga tini agibo kwbangma chini itihas swlaikha. Aboni swkang je sorkar tongnai 25ta bosor lagatar chanai CPM sorkar, bobo itihas swlaimang swlaimang. Tini Astabal bumung swlaiwi Vivekananda Moidan khaikha. O itihas se kamai rikha. Norokno Rajbari chini itihas sakhi tongo. Chwng bai sason khaijak o ha, chini ha, oro achaimani ha. 184 bai raja bai sason khaijakmani itihas proman tongo. Tamo itihas proman tong? Chini Rajbari Ujjayanti Palace bumung swlaina naikha. O jaga nok nukha murti, murti thepamani. Aboni swkang je sorkar tongnai, tini itihas swlainani samoni murti o jaga o. Thepakha, sano murti thepa jaga o. Norok nukha chini borokni mwkhang ya. Chini mwkhang solyamo murti thepai rikha. Itihas poriborton khaiyano. Haikheno kwbangma Ujjayanti Palace no State Museum khaiwi bumung swlaina mani aborokno o jorao chwng tini o IPFT, TSF, tini bubagra bo aphuru ek loge khaiwi tini Ujjayanti Palace no bumung no ri maliya. Haikhe andolon khai ma tong. Tabuk tini 25ta bosor pore poriborton wngkha. Je sudu chini borokni kok sawi sorkaro phainai tabuk BJP sorkar. Tabuk je BJP sorkar chini borokni kok sao, bini logi tongnai party bo chini borokni kok sao. Phiyaba itihas o je Vivekananda Moidan tini wngmani Astabal bumung swlaiwi tini Rajbari o duita murti thepajak chini mwkhang solya biyangno hani borok buya. Itihas poriborton khaina ma hai. Tabuk itihas poriborton khaina bagwi university o tini Jyoti Mondol khoroksa nang nuya writer o hani buya kunu itihas saimaya. Tini o jaga tini political science MA o swi tongkha. Tamo swi 550 bosorni swkang o hao wanjwi se raja sason khai hwnwi. Chini borok naki biyangni banai phaichi refugee pu. Tini oro nukha. Borok swi maliya. Hai sabono tamo kha. Tini kwbangma chini okorok bai swngjakha. O raja jotoni chai tong hakhe rajani bumung tamo? Rwi maya. Bono raja rwi maya. Tangwi boni raja se kwrwi. Boni raja khe tangwi bumung swina ba? Chini 1 theke 184 jona raja. Tini bumung srai srai khe manai khoroksa khoroksa. Puila first raja sabo, last raja sabo, bini bosong sabo tong, tabuk hakhe manai. Phiyaba nwng bongni bosongni rajano bumung rwi mankha maya. Abo tatal. Itihas poriborton khainai. Tangwi chup, tangwi chup o jaga bo. Chini borok itihas poriborton khaidi hinwi da nokno gotio achukgo. Itihas poriborton khaidi hinwi nokno minister swnam tang kok saimaliya. Bini chup wng tongo. Sudu itihas da paltokjak. Tini chini borok sikha dikha o kaimai rang. Chini borok exam rimai rang. Tei kaham ning manwi yangwi thwija tong. Borok abo naiya. Bongni sob somoi mokol target wngkha bongni chair. Soba target kha borok montri wngnani, escort twi gurinani, omo se je emang swng nukjago, chwng haino achuk tongya. Tini oro chwng saimano, itihas swnamnai o IMPT sikla botor IFT, bini itihas, bini itihas kok sao. Itihas kunu somoyo thwi thaya, itihas chesa kasai phaio, itihas nuknai. O jaga chwng, o jaga chwng, o party, IMPT party, sikla botor IFT ni, tini itihas tongo. Tini tamo tubuya tongkha, ADC tubukha, tinta Bidhan Sabha tubukha, tini o jaga o chwng nukha. Tangwi chini borok tini birman wngwi tong, hamya lama chini dongsa lama wng tong. Phiyaba kwtal kwtal borok phaiwi kok sawi, boni kok khwnai logi rwma bai chini birman phai tong. A ma sini tai. Ma sini ya tabuk, tabuk chongmani phaiwi kwbangma kok sawnai. Chwng tini o jaga o belai khe uansukjak dorkar. Chwng o jaga Tabuk thansa khaiwi abono chwng choba ma khainai. Tini o hogo tiyata gang koina muchungo. Tamo IPFT hinwi, tamo kwbangma party, regional party hinwi, tamo national party hinwi chini borok tongnai rok phadi khorok thansa khe tisalaiwi itihas poriborton khainai mani aboni poribade chwng khorang tisalainai. Khorang omo jora tisanai. Poriborton ni asa swlai asa. Phadi, Rajbari o murti siniya biyangni borokno thepai raikha. O murti no swlaiwi raja no je sason khainai bini murti manai. Phadi, andolon khainai, tini kholainai. Tini party goton hi tanai di. Bana khe thansa khe achuklaiwi kok salai andolon khailainai. Phadi. Chwng o jaga nukha, chwng thansa khe andolon khailaiwi, chwng kwbangma mama nukha achievement. Chwng nukha, CAB phuru thansa manlaikha. O jaga o chwng CAB andolon khaimani, Madhobari kokjakmani, tini saijak saithang itihas poriborton wng thangkha. Tini Madhobari bai kokjakmani, kokjakna bagwi da chini bororok Tiprasa no tongsangnai je bill CAB, tabuk ek wng thangkha, abono kasuna andolon khai phuru je kokjakmani, o kokjakna bagwi da chini borok nongno montri MLA swnam. Chini borok kokna bagwi da, chini borok andolon khainani odhikar kwrwi khana. Agartala chini borok Tiprasa rok ekta andolon khai maliya, ekta permission rwjakya, permission rwyawi andolon khai khe arrest khainano chabwi chobwi toninai. Omo hai jora soikha chini borok. Tini chini borok tei khainai tai khai maliya, tai chini koknai chini odhikar kwrwi kha. Tini CAB ni twi, tini TSF NESO bonda wngkha. Oro aphuru IMD bodol full sabar khai nokhorwi tini Madhobari o andolon khailaikha, picketing nohorkha pura North East bon. Adino ma so bare bare ta poknani kokya, 8 tarik kokjakmani je poknai, phiyaba hangka khe tai wngliya. O dino muitu ma nangnai. 8 tarik February, 8 tarik January mas. Tini abono pok thangkha glak. O din tangwi Madhobari kokjak. Chini borok Madhobari kokjak kani uansuk glak. Tangwi kokjak abo ma nainai. Abono IMPT support khaiwi nokhorwi picketing khaikha. Jephuru Lok Sabha pass khaikha, aphuru tongmaliya highway, tini Madhobari, tini o jaga o lama kasuna ma nangkha. Lama kasui ta wngkha. Tini andolon khaikha, gonotantrik poddoti andolon khaikha, kuno disturbing ya, chwng road block khai tongkha. Tini atumsa phaiwi, kuno kok sayawi, tini guli khaikha chini borokno. Guli khaikha chini borokno. Koijon guli nangkha, bwswk dukhu mankha, je phaimani ambulance phaimani, khela bai hospital narak maliya, bono Agartala rohormani, abono poito tini kasuwi, tini bwthana naikha, omo hai khaikha tini tabuk je sorkar. O jorao chwng kokjakha, tini TSF IMPT uansukha, phani, chwng andolon khai phano, chwng kuno rajnitik phaijanaiya. IMPT andolon khaikha, TSF andolon khaikha, chwng rajniti phaijanaiya. O CAB no kasuna bagwi phadi, tini tamo khe khailainai. Aphuru Maharaja bwskang tubui, Maharaja bwskang tubui, thansani khorang khairikha. Phiyaba thansa aphuru kebo wnglailiya. Abo thansa wngmaliya. Tobo andolon khai o jorao kokjakmani, jorao Rajya Sabha pass wngliya. Tini o thik khaimani, thansani khorang khaikha khe, chwng chini manthaino chwng nai mano. Jeta chini borok, borokni biruddhe je ain khaimani, abono batil khai mano, thansani khorang. O jora kintu Madhobari kokjakma bai tini CAB pass khai maliya. 2019 o Lok Sabha pass wngwi se borok ulo o CAB no ek khai, CAA khaio. Tini Maharaj, Maharaja bwskang tubui, chwng tini o party khai hwnkhe joto borok rajnitik phano hwnwi mano hwnwi Maharaja bwskang tubui chwng andolon khaikha. Tini Khowai, Khumulwngo andolon khaikha, khai tamo wngkha, thansa wng malailiya. Tabuk bo haino Maharaj sakha, phadi, chwng jotono jadong bai kok sao, ekei issue, ekei dabi, phadi chwng thansa khe khorang khailainai. Issue bhitik phano chwng thansa khorang khailainai, jotono khobor rwkha, phiyaba sabo thaya, oro sabo phaikha, oro tini Maharaj joto regional party no tini chithi swi khobor rwkha. Bini personal contact bai bo jogajog khaikha, phari thansa wnglainai. O jora thansa ya khe chini borok birat jaga o dongsong thanai. Abono kasonai khe thansani khorang nangnai. Thansano khorang khaiwi Maharaj je ringmani bini logi sab thangkha. Chwng tinta motha thansa wngma sio. Tini tai bad khe thas thaliya. Mane borok means borok thansa naiya, borok pod se naio pod. Borok sorkaro tongna se naio, borok chair se naio, borok thansa jaga tongya borok. Tini phaidi, chwng IMPT Tripura, tai TPF thansa wngwi tabuk chobao nohorkha. Chwngno tai kebo kasui maliya. O jaga teibo kasumai o chini thansani phanno challenge khaio ang. Tini o jaga jodi no JD Mondol, jodi ro khai ang kake, aboni choba thansani teibo choba chwng phunugwi rinai. Tini abo sao ready tongdi. Teibo choba phaini chini yago. Teibo choba kwtal kwtal chwngno kirima singcha khainai tongo. Abono tini chongmani, eri chongmani bwskango kwbangma phai kok sabainai, phiyaba tai ta thok jai twi. Kwbangma borok kok sabainai, tini kwbangma kwbangma demand twi kok sabainai, ta thok bai sidi. Tini aboni uchit nani jora sok paikha. Tini oro theke nono koina muchungo. O je tatal kok sanai, tini kwbangma montri MLA rokno tini jobab nani sok paikha. ADC chongmani phaikha khe aboni uttor di. Aboni uttor na jora sok paikha, uttor buphuru 2020, 2019 je election Lok Sabha o norok je sikka rwmani tatal kok samani, norok sikka rwui, vote rwui bongno tini sikka rwmani haikhe ADC chongmani phaikhe bo je kwbano bongno haikhe laithumung rwdi, Tiprasani samung khaiya khe, Tiprasani kok saya khe, bo jaga sogwinai, bo jaga khikarnai, abono phunugwi mannai. Tini aswk sawino oro phai manjaknai, tai okra chakra jotono no hambai yaphare kisa kok samani oro no pare khe hambai.